Tassa taanna Aqqalu Lukassenimut aamma iluaqutaaginnarumaartoq. Eqitaq atugassaa taaka taninneqareerpoq. Taava tassa finalip aallartinnissaanut piariinnguatsiarput. Normu femminngorniuttut siulliussapput Atsiannguaq Andersen. Taavalu Albertaminngaanneersoq. Unamminerit tulleriinneri eqqumiitsoqattaarami assut. Taamaattumik aamma tupinnanngitsumik kalaallisuusaasuat Zulu Geisleri unamminermi aqutsisuusunik paasiniaasaqattaarpoq. Uani siullermeernermi Albertaminngaanneersoq ajugaavoq normu femminngorniunnermi. Attoqqillanneqarnermini puiussaatikilliimilaarmat taneqqilaariarlugu maannakkut normu femminngorniunnermi aappassaanneerneq pissaaq. Talerpimmeernermi Albertamiu ajugaasoq maannakkut saamimmik qanormita. Albertaminngaanneersoq ajugaavoq. Taava tassa qilanaaqisarput, pissangaaqisarpullu finaali. Tullinnguutinnguatsiarpoq. Unamminermi aqutsisuusut nalunaarnissaat kisimi utaqqisaalerpoq. Tassa normu syvanngorniunneq maanna aqqusaarneqaqqaalaarallartussaavoq. Then up next, Arkalgak RG, Greenland, and Ashley C, Team Alberta. Tassa inissinniunnerit maannakkut ingerlaqqaarallarput, ukua nunaqqatigiit nunagummiut, nunagummioq Albertamiorlu unammipput. Aana sisoorpoq. Unamminerit sorliit tullinnguunnersut nalorninartoqarlattaammat Aqqalu Lukassen aatsaannguaq piareersartupilussuugaluarami finaali tullinnguussoralugu, taamaattumik Ataqqinalaarpoq. Unamminerup pissangaqisatta pinissaata tungaanut. Naligiittupiloorujussuupput nunaqummiu siullermeernermi ajugaanikuulluni. Uanilu aappassaarneqarnermi Albertamiu inissisimanermini allannguitsiarsimammat taamaattumik nunaqummiu normu syv-anngorpoq. Logan W., Team Nunavut, seventh place. Emery A., Team Alberta, eighth place. So up next is Artavak RG, Greenland, and Ashley C., Team Alberta. Aqqaluaq Geisler maannakkut aamma inissinniunnermi unammisussanngorput, normu ni-nngorniutissapput uku. Aajuna sisoortipilaarpaa, qaa, anulluaannaruk. Dommeri kisitsivoq. Sekundit arfineq-pingasunngorpai taamatut tigummillugu, taamaattumillu Aqqaluaq Geisler talerpimmik ajugaavoq. Aqqaluaq sisooriartulaarpoq, taamaattorli aamma uanga. Aamma Aqqaluaq tassani ajugaavoq. Taamaalilluni angutini inuusuttuaqqani Aqqaluaq Geisler normu ni-nngorpoq. Taava unammineq tulliuttoq sunaaniarsimanerpa? So he's gonna have to play again for ninth and 10th. So Kobe C and Kuka C. Kuka maannakkut unammisussanngorpoq. Eqqumiilaarpoq. Inissinnerit atsinnerusunit qaffasinnerusunut ingerlaartillugit timersuutinik assigiinngitsunik unammisoqartarmat maannakkut inissinniunnerit maannakkut ingerlaneranni appariartortoqarmat. Kisianni aamma uaniinnerunnguatsiarpoq aamma unammisut finalertussat, finale pitinnagu qasuersaalaarnissamut periarfissaqartinneqarnissaat. Eqqaariikkatsitut nunavimmiup unammineri finalep qanilliartornerani Aqqalu Lukassenip unamminerit sanilliullugu akulikinnerugamik Aqqalu Lukassen ajugaasaqattaarluni ingerlagami, taamaattumik nunavimmiu aqqutaani ajorsarnikuugaluarluni tassunga killinnissaminut taama periarfissinneqarnermini. Tassunga killinnissaminut periarfissarsiniarnermini unamminerit arlalippaalukasiit Nunatsinniup aqqusaartariaqarnikuugamigit Kukakkut unamminerat aallartippoq. Tali nikisiallanneqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamaattumillu Albertaminngaanneersoq uani ajugaatimeqarluni. Dommeri kisitsivoq tassani tigummiinnarsinnaaguniuk. Kisianni sisoormat Albertaminngaanneersoq ajugaavoq. Sekundit arfineq-pingasut qanilliartulaaleraluarpai. Kuka Nielsen Zeebip. Taava unammineq tulleq sunaassavamita. Okay, back to first and second place. We'll give Kobe a break and go back to first and second. So, Akala, Team Greenland, Sammy K. Finale aallartilerpoq. Aqqalu Lukassen aamma Nunavimminngaanneersoq maannakkut unammisussanngorput. Dommeri nassuiasseqqissaarallarpoq. Qanoq iliortoqarnissaanik. Akala is on the A side, so Sammy has to beat Akala. Tassa finale aallartilivippoq. A best out of three. So Sammy has to win four poles in a row to beat Akala. Eqitaq tunniunneqalivippoq. Tassa finale. Qa, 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 tigummilluartorujuuaa. Sisoriartulaarpoq. Aqqalu Lukassen siullermeernermi ajugaatinneqarpoq. Taamaannakkut Samimmik amusinnaaguniuk guldi. Eqitaq tassa tunniutilivippaa. Aqqalu Lukassen ajugaavoq. Arctic Winter Games 2023-mi eqitarnermi tuluttut stick pullimi taaneqartartumi pissartaq Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq. Aana pilluaqquseqattaarneqarpoq. Torrassuaq. Aqqalu Lukassen. Minnerunngitsumillu. Minnerunngitsumillu. Aamma ilaqutaasut, aamma pissangaaqataasimassannguatsiaqisut. Pilluaqqorujussuarpagut angusanik kusanarluinnartumik. Ukioq manna Arctic Winter Gamesertoqarnerani kalaallit kuultinnattaavat siulleq Aqqalu Lukassenip Ilulissaninngaanneersup pinnattarivaa. Tassa maannakkut angutit inuusuttuaqqat unamminerat naammassimmat uninngallatsiartoqalerpoq. Angutit inersimasut unamminissaat sioqqullugu dommeriusut tamussilaarnissaminnut periarfissinneqartussaagamik.